Enkosi. Uxolo kancinci. Ingaba ufuna uthetha, Bradaki? Thandi, Ewe, Bradaki. Ndingavuma uku Ntoni? Ndicela ukukhupha emva kweshow yakho erestaurant ngokuhlwanje. Oh, Bradaki. Kulungile. Kuyofuneka ndithethe noSis Joyce kuqala. UJoyce unokwenza ntoni naloo nto? Kaloku ngudadewethu omdala. Into ithetha ukuthini? Bradaki, kunyanzelekile uba andivumele kuqala. Uza kubuza kuJoyce uba ndingakukhupha na? Oh, madoda. Ndiza kumbuza. Emva koko ndikwazise. Enkosi, Bradaki. Ndithini enkosi ngethi? Wangenza, wangenza Bradaki. nhliziyo yam. Bradaki. Yho. Ayinamba le nto endiyicingayo madoda. Ingaba umwele. Hey. Uthandana nodade boJoyce. Kunjalo? She's a ray of sunshine after a dark tunnel. She's a rainbow after a gloomy, gloomy storm. Uyintyatyambo eqaqambileyo phakathi kwamatyholo ashinyeneyo. She is Joyce's sister kwaye yinkathazo phezu kwenye inkathazo. Andinakuphila ngaphandle kwakhe, Velaphi. Yinto mandithini nale mhlobo wam? Ubomi bam busezandleni zikaJoyce. Ngoba? Uthi akanakuphuma nam ngaphandle kokuba avume uJoyce. Oh, hayi ke, ndiza kunika icebo mna. Uyabona ke? Uzuzithathe wena uyozithi nkcu emanzini abandayo, emva koko uphume uhambe ubheke ebhayisikopho. Ubuye koko apho utye la ma-orenji akho aliqela, emva koko uhambe uyokulala wedwa. Andikwazi. Andikwazi umkhupha ezingqondweni zam. Ungazinceda njani ukungamthandi umfazi owenza iti ukodlula bonke abanye ezweni? Unocoselelo nxa egalela ubisi. Iswekile mnxa kanye eyoneleyo. Qala ke inkathazo badoda. Xa ndibona ehamba-hamba apha eshukushukuma ndiphambana rwe. Brataki, get yourself under control.